Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas a napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka di akanayon ka ngaglaladot. Pasaray agdulok ka pa'y nabigbigat. Diyak karod maawatan ti bagik. Nagbunga nga tati pa nakailawan mi ka ni Rafi. Anya? Ada na pasamak kada kayo ka ni Rafi, kunam? Wen nga rod. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Kastoy kumutan. Nagbinulan ka din itabulan? Saan pa nga rod? Iso madanaganak. Rumbang nga ibagamday ta ka ni Rafi. Wen, ibagakan kwa na dayto eh. Umay siguro man nandito'y library a pagbulbuludan dagiti estudyante iti libro. Di kantula na gananad. Anya ngay ita, ang mga nuagdadagsun kan. Apay akanayon amala daw ni Rafi asumangpat manipod pagadalan. Saan ka di nga aging galaang iti alas 5 ti klase na? Nagdamagak, kat ko na tinagdamagak akanayon kanumat ijay library ti pagadalan. Amangan no ipaspas nagnabat ti agadal. Rumbang lang. Saan asinsinan ti alalaan na akurso? Kinadoktor ko naman. Addan to doktor nga anak ta. Babaan iti kinadoktor na, bumak nang tayumanan. At dagayem ko anangato ti saan na iti ospital. Sigurado nga agtrabaho adagos iti dakkel nga ospital. Mangipatakder tanto iti bukod na a klinika. Dayta tinabayagan nga arapaap ko. Imbag ta nakaumay ka dito'y library. Nabayag basitan adi ka imay ah. Naka-download nga minan dito yung laptop ko, dagiti kayat ko makita iti libro. Iso matlagayam. Adda nga min rumbang amaamuam. Anya ka di data? Apay kasla mariribukan ka. Agdadagsa na, Rafi. Masapul nga agkalay satan. Anya? Dang nga kakit di Amom nga agad adalakpay? Mabalin mamot nga ituloy ti panagadal mo, uray nakapagkalay satan. Asikaswan ka, kabayatan ti panagadal mo. Apay ngayon palubos mo ngagsikog ka. Dayta ita ti ibagam, tanagbunga ti inaramid ta. Kunamot nga ay ayatanak. Ibagak pa'y kada mama, numanugot na nga kalay sata. Apay adamagampay. Masapul nga itakder mo ti agbalin nga anak ta. Sana basta agdesisyonak, tagad adalakpay. Kayat mo asawan, no saan da nga umanugot? Bye-bye anakon, kasta ka di. Anya ka di ti resulta ti panagsarita yo ka ni Rafi. Inutil di dya lalaki. Damagan na kanupay kadagiti dadakkel na. Kaya't nasawan. No saan nga umanugot dagiti dadakkel na? Bye-bye na ka? Dayta ti maawatakan ko na. Agad adal pa'y nga min di tao. Apay nga min adi kayo nakapagtapal. Amo nga agad adal ni Rafi. Bulsa ka kanagayat. Ita, nailaw anak kon. Kasano itan? Aganak ka ka di abalasang? Amangan no saan akayat dagiti dadakkel na ngagkalay sa kayo. Dayta nga ron ti pagdanagak. Anya nga to ti makunan dagiti dadakkel ko. Naungat ka di dagiti dadakkel mo? Saan matkit di? Nam sigurado amasayer ti riknada. No maamuan da agdadagsanak. Kat aganakat to abalasang. Agdadagsan ti kayan ayat ko, papa, mama. Librarian iti pagadalan mi. Librarian? Ha? Naglawan ka iti may salaang a librarian? Saan na mabalin? Amo pa yun nga, no si kati ama? Sigurado asaan asikati ama ti sikog na. Lepato mo na di babae. Ado pa'y tinasaysaya at ngumday jay a librarian. Mama, Ha? Librarian lang?
Sigurado anak ayan ayat kan ka, tada plano na abumaknang. Isuan na saya at nulipatamon. Saan kang agpakita kan kuana? Papa, mama, kasanon ti anak ko kan kwa na? Saan lakit di asikati ama? Kasta dagiti ambisyosa at tao. Mga ramat da iti padada at tao. Tapno rumang ay ti biyagda. Apay, nakaawag ka. Di ka matumumayan dito ayan ko. Anya ka dito imbaga dagiti dadakkel mo. Ang mga nupudno ti kunada, asaan asyak ti ama day time imitam. Anya? Kasta ti pagkitkita am kanyak. Ulbod? Anya nga iti amok, di ka matbambantayan ah. Hayop ka. Diyak laing pagarup akasta ka klase ti lalaki. Dap-dap pa ti babawik no apay anam-am mo ka. Agpudno ka man kanyak. Talaga ka di asyak ti ama day tasikog mo? Hayop ka. Awan serbem. Asidad ka la kumakanyak tatong-patungtaan kalangan. Awan an kay tibain. Saan ko nga ikamat tibagikan ka? Kan saan ko nga ikamat ti anak ko? Ikarigatak na isakad nga uray awan ka itibiyag mi. Adakan ka dayta. Desisyon mo dayta. Jay samat ampang a librarian ti kinasaritan. Uning nga rod, ikarigatan na kanu nga isakat ti panagbiagda iti agbalintong anak mi. Oh, rumbang laeng. Apay nga min ang nagpasikog. Amangan mo't no sana talaga asika ti ama. Yung panagrik na. Kaslat pudno ti bagbaga na nga anak ko ti sikog na. Ay, saan ka pa'y asigurado? Amangan no kayat nakalang apikutan. Iso nga imbaga na asika ti ama. Diya ka mo. Ngam kanayo nak amapan iti library. Kat awan mo ti amo kasabali a lalaki iti biyag na. Ipakita na kadikan ka no adda sa bali iti biyag na. Siyempre, ilimad na. Mati kawak. Diya ka mo ti sawak. Rafi, lipat mo day siya babae. Mamirmiraot laang. Awan maganab mo kan kuwana. Da kayo matgayam ti masabat ko, tita. Amamudak ka di? Asino ka kadibasang? Saan ka nga mo? Siyak ni Joanne, tita. Kadalak ni Rafi. Agpada kami, akin na doktor ti alalaan na. Asino, tagiti dadakal mo? Awan da dito ay, tita. Adada ijay Amerika. Kaya't mo asawan, agmay-may saka dito'y Pilipinas? Saan? Kadwak da lolak? Nasingad kayo kadikin ni Rafi? Wan, tita. Imbalagad ko kan kuwana nga adaywan na jay mamirmiraot, akaayan-ayat na. Podnot ako nam, iha. Sana may bagay ang makipulapol kada tayo ti kasjay a klase ti babae. Basura! Kasta nga rin timbagbagak ka ni Rafi, tita. Ang kunana ang mamating anak na kano ti ubing. No kayat niyo, tita. Isurok ti ayan ti babae. Ingkay pagsasawan, tapno pumanaw dito syudad. Sayang ti kinapintas mo. Tabasura mat ti kayarigam. Ha? Asino kayo kadi? Apay nga inyarig dak iti basura? Gaputa kayat mo ti lumungaw, iso aginargarim ti anak ko, saan ka de? Awan ti tao aginargari, madam. Apay nga rod, apay kalay sakay ti anak ko, aber, ha, ambisyosa ka. Kayat mo pa'y adadaulan ti panagadal na. Da kayo kaditiin na ti awanan serbikan awan bain na alalaki. Ha, di mo awagan iti awan serbi ti anak ko. Gaputa dandanin agbalin a doktor. Ibagamkit din nga awan serbi na. Sikati awan serbi na, awan babain mo.
Inawagak iti awanan bain kan awan serbina. Tadi na amo atakdaran ti kari kan inaramid na. Apay nga men, nga ented mo ti kakaiso na kuana. Agsipod tadyak ni namnama. Akas jay gayam a klase at tao ti anakyo, nana. Iso siguro abastos? Taadda ti mawidan na. Saan lagayam amamirmiraut day dya babae? Bastos pa'y gayam, tita. Nagbastos a talaga. Awan la ko madita library ta ipungot-pungot ko. Di na kay lakit di in respeton, tita. Kasta ti awanan adal a tao. Anya nga ta tinaknakan ti anak ko. Ta tinutupan na day ta babae. Ginargari na lakit di, tita. Amoy umatan, ti lalaki, kasla kawitan. Noo masidag ti Eric, tuktukan na adagos, tita. Una, awan amo ti kawitan, adi mang tok-tok iti maiwaris nga irig. Imbagayo ko maitay, apumanaw dito'y syudad, tita. Tama nga, no, agtaray da. Umayak tumanan ditoy. Kay bagak apumanawon ditoy. Rombang laeng, tita. Ay, masapol nga gawaan nyo, timang papanaw kan kuana. Una, tama nga no sabidungan na ti panunot ti anak ko, kat pumanaw dang agpaiso. Pulos, asaan ama ikariday jay a babae iti pamilyami. Ikan nyo iti kwarta jay head dito'y library. Tapno papanawon da adagos, tita. Wansa ngagpaiso. Tapno sigurado, apapanawon da. Madlawon ti tiyan mo. Anya ka di ti planom. Kapilitan nga agawid aki di lugar mi. Ipasngay ko ti anak ko, nga uray awan amana. Kaasi kayumat nga aginagayam. Binaybayan na kayo lakit din tinangitalkam iti dayaw mo. Saan ko nga ilunlunod? Tadakas ti mangilunod iti pada at tao. Gamdumtang tumat ti karmana, tapno agnakam. Anya ka di ti saan na kinayatgan ka. No kinapintas, adupay ti atiwam ababaknang. No apay mo't anagam-am mo kami pay laon iti dayjay alalaki. Anya nga rod ngay, adda ditan, saan mo na may babawi. Sapay la kumaa, tanasalon at kayo nga agina, inton madanon ti panaganak mo. Nabayag mo't basit a dinagawid ni Vanessa. Agpaiso nga tati kunada. Ano kanayon titimak dagiti salsaltak. Kat adda sumangbay. Idi pa'y lakal man akanayon nga agunoni day ta salsaltak. Amo pa yan ngay nupod no dayta. Ngam no maminsan, no anya ti ko na dagiti lalakay, kasla mairanran hamay. Sabagay, adda dagiti mairana. Addamot ati saan? Pagsasaulan no maminsan dagita, natultulad tayo laeng. Mailiwak mo ta diti anak ta. Sumangpot kumamutan. Sumangpet tulat ta, bakit? No isuti pampanunutam, ad-ada mariknam ti iliw mo. Iso nga iliw-liwag mo lang dayta. Anya pa'y ngay, no di kasta. Napanak ijay library, ngayan ti babae akaayan ayat ti anak ta. Amamom ka di, ti babae. Insuro ti may sa akaadalan ni Rafi. Kina Doktor Kanumat ti alalaan na. Di pa'y laday ta babae ti inaram ni Rafi. Anya ka di tila nga ti babae. Taapay anailawan ti anak ta. Napintas? Ngam. No mamirmiraot matlaang. Sanon. Anwam nga iti marigrigat. Rugit laeng ang mailaok iti pamilya tayo. Saan apulos ara aman tigimong. So nga imbaga kijay babae a pumanaw dito syudad. Lagod-lagod lang ditoy. Masurunak.
Pimanahungatan dito'y syudad? Naturad no di pa'y la pumanaw. Madlawan ti tiyan ti ampang a babae. Talaga ka di nga agawid kan? Wan gayam, urayak ti panaganak ko iji balay. Kaasi kayo nga ginagayam. Natumpungam ti lalaki adi na matakdaran ti Karina. Sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyan na dahi di alalaki. Itulod kay di terminal ti bus. Adupay mat nga rod ti ginatgatang mo nga isang pet mo. Sige man nga rod gayam, agsubsubali taktukan ka. Unay katag subsubalitan. Gayam ka, iso adi ka baybayan. Uno saan? Sumurot akmat iti lugaryo. Awagak ti libraryan tagpakada ah. Ay, imbag man ta si mangput ka, anak ko. Ngam, aapay. Pakawanan dak, nanang, tatang. Anda ma di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Sino tinakasikugkan ka? Kan, babae mo't deta kaduam. Binaybay anak, tinakasikog kanya, tatang, nanang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi nakadanon da Vanessa kan Jenny iti balay da Vanessa. Dinayaw ni Jenny ti kinasingpat dagiti dadakkel ti gayam na. Iti sabali a bangir, inawis ni Joan ni Rafi ijay balay da. Tapanggap na apikutan ti baro. Nagbaligi nga rod ni Joan iti panggap na. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw. Kabulanan ni Vanessa, isu ang nagpasyudad da itoy. Iti panagsarsarita da ni Jenny. Kalaat ang nagsakit ti tiyan ni Vanessa. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ne, apayan ang nagrupangat ka. Papanta ka din ni hospital. Agsakit mo't nagpaisun ti tiyan ko. Sabali ti sakit na. Aguray nga ron, tamang para ak iti taksi. Apag gusto ti umay ko dito syudad. Imbaglakit din tada ka nagkamangak, Jenny. O sige, aguray ka nga ron, tamapanak mang para iti taksi. Imbaglakit din, tasaan ka narigatan anaganak. Lalaki ti anak mo. Kinasya nak ti apo. Taam mo na nga awan kabadang ko nga ama ti ubing. Patuluyam ka iti panggap mo, ama pa ni Jabron? Apay, saan ka kadimot amapan? Saan ka di aplano ta adu at imapan? Iso nga rod adam damagek no mapan ka, tagid dan tang agaplay. Apaman ama kapigsaak, irugitan ton ti agaplay. Sapay la ko ma, tamay gasatan ta ti agaplay. Kat sapay ko ma, tanasaya at to ti matumpungan ta nga amo ta ijay. Kaslanto katay amok, anaunget ka no tinatumpungan na nga amo. Day ta itatirigat na, no makatumpong ta iti saan anasaya at nga amo. Ngam agsakripisyo ak, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Patuluyin nyo lat na ka ti plano yaw iti gayem mo amapan iti abroad? Kapilitan tatang, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Ala, no anya ti amo mapagsayatan yaw. Suportaran da ka anak. Agyaman ak unay kada kayo, tatang.
Kasano nga tatibiyag ko. No awan kayo akanayon amang tartarabay kanyak. Ay, asino kumapay ti agtitinulong no sana da tayo matlaang. Day tati pagyamyamanak iti apo, tatang. Uray marigrigat tayo. Mayatlat tati panagtitinulong tayo. Agsipod tayo so ti rumbang. Kahit kumusta nga iti panangipagnayo iti papeles yaw. Adan employer mi, tatang. Dandani kamin mapan ka ni Jenny. Mala, ikararag tayo nga raw ti panagbaligi yaw. Nalpasan, timparamid tayo a clinic kan medical center mo. Mabalinan ngay loka, tapno ado ti umay a pasyente. Awan mama, kuna ni Joan, adito'y kuman nga agtrabaho. Ngam kay kayat namat iti Amerika. Kasanukat aday jay dagiti dadakal na. Kunak no sana mapanijay, tapno maadaan kami matan iti anak. Ngam di na pa'y kano kaya ti agsikog. Kanon to pa'y nga agsikog. Into ka din o saanan amabalin. Dahil tangarod mati bagbagak. Ngam ipilit na ti kayat na. Isuan na panan ni di Amerika. Di mun samot maiturayan ti asawam, iho. Saan ka no nagbalin a doktor, tapno agsikog lang? Aniya. Awan ka di pa'y ti apo ko ta. Awan pa imod. Ingka man sabten. Taamang no simrum anan ti panagulaw kan kapsut na. Ay, mala, tayo naksabtain. Nuapay mo't ngamin nga animik ti apo ko ta. Kaasimay. Ay, kaasi mo, tasumrulat ta ti kapsut na. Adun ti gastos ti inana. Kaskas di mo't lata, adi agbaliw ti kasasaad na. Kaasi damot nga agina. Ay, kanayon nga agdandanag ni Vanessa. Mapansamot amin asapol nan iti panagpadoktor ti anak na. Anyamit tindi gasgasat da nga agina. Barag kumamot no umimbag ti ubeng tapno makalungaw damot kuma. Nagsingpet nga ubeng, nga managsaksakit piman. Masapul ang mabilin amin dagiti staff iti klinik mo. Asingiran da iti nangina dagiti amin na pasyente. Nabilin ko idan mama. Ipasigurado makabailan dati agbayad, no dito'y ti umay da pagpacheck-upan. Kanadamatan na pharmacy tayo. Dito idan agatangan dagiti agas da. Rumbang lang. Ngamin, dito'y da ngagpacheck-up. Di ka agdanag mama. Jack Bye anti-clinic tayo. Hello anak, imbag ta imawag ka manan. Kumusta ti anak ko, nanang? Pinasardeng ko nga giskwela, tapno saan amabannog. Leukemia ka no, ti sakit na ko na ti doktor. Kaasi mo ti anak ko, nanang. Huwag nga rod, masapol ka no amake mo. Sige, nanang, ipakimo yun. Ay, sige nga rod. Kasta ti aramidan may, anak ka. Apay anagubing ti anak mo, ngam nadaan iti kasjay asakit. Leukemia? Huwan nga rod. Kasano nga tanawanak dito eh. Saan kun amay paagas, kun maipakimo. Nangina nga mindagi jay. Masigsigod ti sweldom. Awan pa'y mabatbatikan ka. Agbiag lakit iti anak ko. Sana bali nga awan urnong ko. No tumulong kumamat ti amana, awan sirbi ti amana. Nasa umon, talaga nga awan serbina. Doktor siguro itan. Ngam di na pa'y maagasan ti anak na. Ayan nga tamot tanday dyan nga ama ti anak mo. Awan damag ko kankwana. Kan sa anak nga interesado. Adda ka no kabarbaro a medical center. As asideg pa ngam iti emergency hospital iti tenga ti syudad.
Padasan ta kadi nga ipanti apo ko ta dita. Barang nalalaing ti doktor dita. Kat maagasan na ti apo ko ta. Kunadamot nga mayat kano ijay. Isu na lang tanangin na kano ti mabayadan. Padasan ta. Barang no iso ti makapaimbag iti apo ko ta. Ala, rubuatam nga rudan ti apo ko ta ipanta ijay. Adda ka din nasarakan da kabarbaro a doktor ti anak mo? Mapanda ka no iti agdinamag a kabarbaro a medical center. Mayat ka no ti serbisyo dagiti staff ijay. Jay ka di kunkunada ang nangina a medical center? Wan ka no. Barang maagasan da ti anak ko. Ay, unay matlang nga ruden. Ngam no leukemia. Narigat samat nga agasan. Nang ro na no nakapsot ti pasyente. Kaasi mo ti anak ko. Nabayag basiton nga agrigrigat. Ikararag talaangan iti apo, takasyan na ti anak mo. Kanayon da itang ikarkararag ko gayam. Kat sapay ko maiti Diyos. Tama imbagan ti anak ko. Idaw-dawat na, gayam. Marisa, pampanunutat ti babae asinikugan idi ni Rafi. Apay day chay ngagraraman. Sa dino nga taitan ti ayan na. Itian niya aga po, malagip mo. Malagip ko laang mata. Si kantumat ngamin. No apay adi mo kayat day jay a babae. Kat napintas met. Ne, siya ka di lang. Wan mat. Si kalaang ti saan ang mga yat iti day jay a babae. Mas kay kayat mo ni Joan. Ngaman niya nga ita. Adan ijay abroad. Kat atapag. Nga dan sa bali a lalaki iti biyag na. Anya, imposible. Isukat nakit din ni Rafi, kat nataar ti anak ta. No pudno nga ayatan ni Joan ni Rafi. Itulok na kuma ang maadaan da iti anak. Angam kita imadayon. Kat awan samatan ti panggap ng agsubli. Wan nga rod. Anya matanday di amanukang ta. Kat pampanunutak. Nga anya nga tano sarakan tayo tay nasikugan ni Rafi. Kaya't ko makita ti apok. Ipaay tayo ti tulong kadakwada. Paadalan tayo ti aputa. Tagbalin to kumamat a doktor. Tapno adan tumatmang sukat ka ni Rafi. No saan nanto nakabaalan ti trabaho na. Sana mabalin. Diyak kayat nga agin na si dagday di ababae kan ti anak ta. Ha? Awan pa kairanudan itikas kan kwa na amamirmiraut lang. Isuki din ti mairanod iti kinabak ng tayo. Saan nga iso ti mairanod? No di kat ti aputa. Agyaman na iti inted mo at ulong, Susan Balasang ko. Awan anyaman na, nanakora. Agkakaaruba tayo, isuada tayo ti agtitinulong. Dakala at ulong, dahito inted mo akash, Balasang ko. Napanak na guruor kadagiti addaan itinaayat at tumulong, nana. Kadagiti gagayam ko. Ken kadagiti kaaruba tayo asidadaan at tumulong. Agyaman na, Balasang ko. Imbag lang nga igatang iti agas ti apok. Ganda do, mapayaka sa pulan na. Addan to pa'y sumaro no, nana. Ngamin, ingkamang kunday to ije simbaan mi. Kat tumulong dagiti members nga agsulisit para iti apuyo. Ay, agyaman ako unay, Balasang ko. Oray ije simbaan, apakimismisaan may. Nagpatulong akmat ijay. Kat sidadaan da at tumulong. Uray makuna abasit laang atulong, ngamdakkelan abanag dayta. Awan, Balasang ko. Kat agyaman ako, nay. Amok, nanakora. Agimbag ti apo ko yo. Hello, anak. Kumusta ka mo tandita abroad? Nasaya at mo't nanang. Kayo, kumusta kayo? Nasaya at kami kan ni tatang mo. Kan awan pagdanagam iti anak mo. Ta saan mi abay-bayan. Diyak maliklikan ti agdanag, nanang.
Kanayon apang panunod ti anak ko. Basta agtrabaho kalatta dita, anak ko. Kat saan mo abaybay anti salun at mo? Wen, nanang, uray da kayo. Saan nyo abaybay anti salon at yo? Taawan sa bali ang mga yuan iti apuyo. No di da kayo. Wen, anak ko. Ahuwan gayam. Adabasit na awat ko atulong. Manipot ka ni Susan akarro batayaw. Kan adamot ng ted adad dumapay. Ket isupay nga igatang iti masapsapol ti apok. Pagyamanan tayo no kasta, nanang. Wan, anak ko. Kat ala, aywanam ti salon at mawan. Diyak kayat nga adadakas ang mapasamak kan ka. Wen, nanang. Ala nga rod, anak, kastapay. Wen, nanang. Kat orayan yung ipawit ko a kwarta. Wan, anak ko. Ala, agan anad ka akanayon. Rafi, saan mo ka di akayat ti sumurot dito yung Amerika? Sayang mo ti medical center nga imbangon ni Papa no panawag. Siga ko matiagawid dito eh. Tapno duwata namang imaton. Diyak kayat apanawan dagiti kabagyak dito eh. Sikat ti rumbang asumurot dito eh. Diyak mapanawan ti medical center. Ado ti pasyente dito eh. Oh, sige ka. No di mo kayat ti umay dito eh. Di takalat tangarudan. Tadituyak mat. Kasano nga ro ti arapaap ko amaadaan ta iti anak? Bye-bye ampay lang dayta. Saan pa'y nga ita? Ay, jak to kayat nga agla nga alos siyang no agsikugak. Apay nga ro da nakiasawa ka kanyak. No di mo matgayam kaya ti aganak. Basta, jak pa'y la kayat ti agsikug. Ninsamot Joan tinakasaumbaban iti cellphone mo. Wen mama, ibagbagak nga ro nga agawid tapno madaan kami ni iti anak. Ngam di na pa'y kayat. Apay nga rod nga inremedyo na ti panag-asawa yo. No kastamot lang nga di na kayat ti agsikog. Dahit nga ro ti pakas da awak mama. Nasaysayat la ko man, no di kam nagasawa. Pagbabawyam ti panangasawam kan ko ana, kasta ka di iho. Wen mama, iti da ito nga edad ko. Rumbang nga da kumamatan anak ko. Kan, adda kumamat mga awag kanyak iti mamita. Ay, kasla kayat ko ngagpaiso nga da kumamat ubing dito'y balay. Ngam ti parikot. Sana kayat ni Joan ti agawid dito'y Pilipinas. Nataangan taan ngam awan pa'y makuna nga apo ko ta. No kumaadda dito'y ni Joan, mabalin ang maaddaan ta iti apo. Mailiwak matan iti ubing. Adda ko maaw-awir tayo nga ubing. Maupupay pa yan ni Rafi kin ni Joan nga asawa na. Di na kanukayat ti agsikog. Day tamot ti saan ko akayat nga ugali di manugang ta. Apay anak ikalay sa pailaan ka ni Rafi, no di na kayat ti agsikog. Kuna na sosyal, ngam anya ka di pa'y serbi na ita, enton mataanganan. Diyay lang kasasaad na ita tinapatag, kasanon ti masakbayan da. Bumaket kan lumakay da nga awan anak da. Kasanon, no didan kabaalan. Iso akayat na tagyan ni Che Amerika, tado ka no ti kabagyan na ijay. Kaslaawan patag ni Rafi nga asawa na. Naibos ti kwarta nga impaw iti anak ta. Medyo mayat man basitan ti kasasaad ti apo ko ta. Mabalin na pagawiden dati ubay ngam inton madanon ti kay mo na. Ken inton nagkapsaut maisublimanen di tawi. Ay, kasi mauta. Ospital ti pan nakabalay na. Kanayon ang maisublay. Nakapsot mo't nga main. Ay, uray kumamit no talyawan ti aking putot. Ta tumulong kumamit iti pan nakapaagas ti anak na. Ay, awan siguro ti puso na. Iso tay awagan da a pusong bato. Nana, tata, mabalin nyo pa'y ngayawid ti ubing. Isubliyon to, into ni schedule ti check-up na. Ay, oo, doktor. Yawid mi nga ro ti apo ko may.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managsaksakit ti anak ni Vanessa. Naduktalan ti doktor, alokemia ti sakit na. Kabayatan na, nang ibangon ti pamilya ni Rafi iti medical center. Iti saan na igagara apasamak. Impanda na nakora kan Tata Rodolfo ti Ubing. Iti medical center, da Rafi. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mabalin yun nga yawit ti Ubing. Yagyon tumanen, inton sumaro no a check-up na. Medyo pimigsan, doktor. Iso ayawin mi nga rudan, ti apo may. Wen, ina bakit? Binulan nga umayo i-follow up check-up. No agkapsot, admitak manen. Ala, iresitaan kayo iti agas na. Wan, doktor. Kaning kayo kitaan ti babayadan nyo, sakbay nga gawid kayo. Wan, doktor. Apay alangam tinapuyatan, iho. Di na kamin pinaturog ti tagtagainap ko, mama. Apay, anya tinatagtagainap mo. Tadi mo na iturugan ako na. Nakita kampay idi ni Vanessa iti tagtagainap ko. Katkatawaan nak, idin to tamalmaldayak, mama. Anya nga tati kahit asawan day jay? Ha? Sino day ta, Vanessa? Nagan nalaangan kat kasla na pintas. Ti babaya na si Kugak idi, mama. Vanessa, tinagan jay bastos nga wanan adal. Saan na abagay tinagan na? Apay nga tanay tagtagainap ko, mama. Baliktad ti tagtagainap. Si kanto timang katawakan ko na. May sakan a doktor. Edin to taiso katawanan adal. Nagnginamot tanday jay apagagasan. Manula nga aldaw ti apo ko ta. Ngam nagdakkel ti imbayat ta. Kasta dagiti pribado a pagagasan, bakit? Talaga nangina. Ay, kasano no awan ni Vanessa iti abroad. Urayin kadilatan nga agkapsot ti ubeng. Day tangarot ti pagam kakamapasamak. Kuna jay doktor, anakaro ka nun ti kasasad ti ubeng. Kaasi mo ti ubeng. Nula ko mamabalin a sublatan ti sakit na. Sublata kun Italag tayo latan ni ti apo ti amin. No kumasa na binaybayan ti amana. Adda ko makabadang ni Vanessa amang ipaay. Iti amin ang masapsapol ti ubeng. Day tatirigat na. Tawan mo't kabadang na. Kaasi ti ubeng. Adda ka di parikot. Apayakas lamaburiburan ka. Ay, mama, naitagtagainap ko manen ni Vanessa. Daytakit din ti pagtakta kami ti oras. Ang magurek ka. Saan ka di asika ti akin putot iti anak na? Wen, mama, ayan da nga taitan nga gina. Diyay kumaanak na. Itad na kumakan ka. Saan mo ta kayat ni Joan ti aganak? Oh, dangat ay jay. Pinanawan na kakiit din. Idi pa'y lang nga ado ti Jack kayat nga ugali na, mama. Apay ngamin at tinutupam idi. Adamot pasatyo iti napasamak. Imbagayo amay mayat ni Joan, ngam ni Vanessa. Ita,
Saan ko na nakikita ti anak ni kini Vanessa? Anya ka di tinagsaritaan yo ni Rafi. Kasla napataga. Kaya't ko apasapol ti anak ni Rafi, iti agnagan iti Vanessa. Itapay. Kat no ide kat ingka pinagsasawan ije trabaho na. Imbag no kayat na nga ipakita ti ubingken ka. Ika kiti ado ak kwarta, tapno ipakita na kanyak. No kayat nakidi kat gatangak pa iti ubingkan ko na. Sabagay, ti mamirmiraot. No pakitaam iti kwarta, sigurado atok maan na. Talaga? Amo matan tagbibisin iti kwarta. Alaan na lakit di ti kwarta. Ipalpas ko pa iti pakakumikuman mi ita. Isarunok apasapol ti apukta. Nalakalaang apasapol no dapay dito'y Pilipinas. Papanan na kumangay. Amangan no di pa'y makadanon iti kabanghibang a syudad. Oh, apay analiday ka manan. Pimanaw dagiti amo ta. Itaddanto kano ti sweldo ta, intun sumangpet da. Anya ka di ti pagdanagam. Itaddamat no umay da. Kasano, no i-extend da ti panagyanda iti sabali a pagilyan. Awan pa'y maipawit ko para iti aramatan ti anak ko iti ospital. Sapay impawit ko mati di balay mi tinaudi a sweldo. Ipapaaramid ko nga min ti balay mi. Imbag pa'y kan ka ata makabalay ka. Siyak ngay. Mapan amin iti agas kan kimo ti anak ko ti sweldok. No awan ka dito'y abroad. Jak amo no anyan tinapasamak iti anak mo. No awan ti kwarta nga ramaten na. Iso siguro ang nagbiit ta anak ka umay dito'y takinaasyan nak ti Diyos. Mamati ak iti imbagam. Dagiti daduma ang nag-apply para abroad. Kat mabayag sada makaumay dito'y. Adupay a proseso. Itaman pa nakalagip ka nga umawag. Imbag pa'y kanyag, tamakalagipak nga umawag. Angam si Kangay. Kanayo na ka makumikum iti medical center. O anya, di ka kadipay agawid? Diyak kayat dita. No di mo kayat ti umay dito, pasensyan. Kaslasan tang agasawa. Kayat mo matan dita, ngam dito Uray si Kamat. Kayat mo dita, ngam dito Awan ka dito importante nga ipagam. Nabanugak. Kayat ko ti agina na. Kwa? Adda ko makid dawag. Kayat ko ti waya-waya. Anya ti kayat mo asawen? Ibagak to inton maminsan. Mapan kami pa'y agpasyar, kadagiti gagayom ko. Okay, bye. Ni kadimanan Joan ti mawag, kasla masurun ka mat. Awan pa'y nasayat nga ibagana, papa. Kayat na kano ti waya-waya. Waya-waya? Kayat na siguro nga ipawaswas ti kalay sayo. Isu akas ta ti imbagana. Nalian iti ugali day di Amerika. Nalakadalaan nga ipawaswas ti kalay sa ijay. Sana nasaya at tinatumpungam a babae. Kaalasan ti asawa, adi na kayat ti aganak. Sapay tartari gagayak ko matimadaanan iti anak, papa. Ngam kasano? Adayo, kan saan akayat ti asawam ti agsikog kan aganak. Anya nga ti pamuspusan, papa. Mayat ti singhasing ni mamam. Apasapul ta ti anak mo kan ni Vanessa. No diyo ko malinapdan ti relasyon mi idi ni Vanessa. Sa anak ko mga agsagsagaba akastoy, papa. Hello, anak. Imbag tayo mawag ka. Ada ka di manan madi anak pasamak nanang. Nakarwar kami ni Diyo ospital. Nag-ina ti binayadan, May. Pribado nga min dayta a medical center nanang. Wan, anak. Pribado, isuan nangina. Pasensya kayo kumapay laang nanang. Apay ka di, anak. Anya ti parikot mo. Nagtur nga min dagiti amo mi ka ni Jenny. Awan pa'y sweldo. Taitaddan to kano inton sumangpet da. Kastakad ay. Ala,
Mangirimedyo kami kan ni tatang mo iti igatang minto iti agas ti apo may. Ala nga rod. Kastapay, anak. Kasano nga tanong madanon ti panakakimo ti anak ko. Kat awan pa'y dagiti amo ta. Ha? Kasano nga agpayson? Day tangarod ita ti parikot ko. No saan amakimo, agkapsot, kan marigatan kano. Damag kuman nga ado kano ti pagdaksan na no malanganan ti panakakemo ti maysa a pasyente. Wan kano. Imbes asumaya at ti kasasaad na. Saan? Ay, mabaliwan man ti schedule na amakimo. Di, padasan na ti makisaong iti doktor na nga oray maudin to nga itad ti bayan. Kapilitan na kasta ti aramidon da. No saan pa'y asumangpet dagiti amo ta. Ti saludsod ita. Kayat ka di ti doktor nga utangam pa'y ti pagkemo ti anak mo? Sapay kumata kayat na, Jenny. Umad-adumat ti umayag pakimo dito yung medical center. Wen mama, iso nga ipangato tayo manin ti bayad ti kemo. Tadi kalidad mat nagitar aramatin tayo. No di da kayat tinangin a presyo tayo, mabalinda ti mapanijay adayo. Awan mat sa bali a pagpakemuan da dito asidag. Pudno day ta, mama. Adamat emergency hospital, ngem nagado ti nakapila. Mabayagan da nga aguray. Saan da makasambot iti naka-schedule a session da? Nurayan da pa'y ti pila. Maunat ton ti pasyente. Awan bibiyang tayon iti data. Nang runa, no saan da nga agbayad. Kwartang agpaiso tinapatag. No awan kwarta ti umay, saan mong admitan? Wen mama, saan a paggagasan ti agpalpalama da ito'y medical center tayo? Saan ang naipatakder da ito'y apagagasan ti awan kwarta na? Dakal ti gastos tayo dito'y. Dandani manan ti schedule ti panagkemo ti ubeng. Awan kanupay mo ti amo ni Vanessa. Kasano nga roden ti apo ko ta? Yuray tayo kaday ti sumaruno a panagkimo na? Padasan ta ti makisao iti doktor. No kayag na nga ipautang pa'y ti bayad ti pakemo. Sapay kumaat ta kayat da. Padasan ta akid dawin. Nga agbayad tanto inton makaipaw iti anak ta. Mala, padasin tayo ti makisarita iti day ti a medical center. Tabarang kayat da. Kano ti panang pasapol mo iti anak ni Rafi? Mabiitan. Dandanin malpas ti proyekto mi. Katinton malpas, iso ti sarunok apasapol. Magagaranak mo tan ang makakita iti apo ko ta. Saan lasi ka ti magagaran? Uray siyakmat. Ala, agawaam nga rod tapasapol mon. Agtutor ka kadi. Madanon to dayta. Nalakalaan ti mangsapol, no adu ti mamandaran nga agsapol. Malagarudan, tamapanak mo't ije medical center. Kitak no ado ti agsangpot a pasyente. Adda sumungad a pasyente. Madlaw a marigrigat. Adda nga ta kwarta dagita. Adda, mama. Imay dagitay din. Nakabayad naman. Adda siguro kwarta damanan, isungay may da. Nalabit akasta, mama. Nakairemedyo na siguro, isungay may damanin. Ala, tasabtek man nga rod ida. Leukemia ti sakit ti ubing, mama. Medyo nakaroon ti kasasaad na. Masapol ama confine. Sino ka di ti pasyente? Daytoy apo ko may, madam. Inton bigat ti schedule ti kimo na. Iso ti imbaga ti doktor na. Nagkuhapon nga ubing. Hagam, adda ka di kwartayo a pagbayad yo. Dayta ko mati ipakpakaasi may madam. Mabalin ka di nga inton makaipaw iti anak may. Saka magbayad. Anya, makapawit. Kasanon, no saan nga agpawit?
Agpawit dayjay, tamo na ti kasasaad ti anak na, madam. Awan ngamin ita ti amo na, iso adi da pa inted ti sweldo na. Kasano no di da itad ti sweldo na? Makabayad kayo nga rod? Ikarimi, madam. Agpawit dayjay, apaman ama ited da ti sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapawit ti anak yo ako nayo. Angam, di mo't sana mabali na maitantan ti panagkimo na, madam. Saan ang makimo no awan pagbayad yo? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan pa'y asimang patiamo ni Vanessa, isuasan pa'y ang makapawit para iti panagpakemo ti anak na. Kabayatan na, insublida na nakora ti ubing iti medical center, katiinan ni Rafi ti simango kadakwada. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ikarimi, madam. Agpaw iti anak may apaman ama ited dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapawit ti anak yo ako nayo. Madam, sana mabali na maitantan ti kimo na. Saan ka day? Sana makemo no awan pagbayad yo. Pangaasiyo ka di, madam. Kasapulan ti ubeng ang makiimo ka no inton bigat. Agbayad kamin tulat ta. Saan ka kadi ang makauawat abakat? Saan apagpalimusan to'y medical center me? Agsubli kayon to no adda kwartayo ko na lang arudan. Ala, ing kayo ijay emergency hospital bareng agpautang da ijay. Ay, unay kat at imangkan ti puso yon. Saan mimot nga itarayan ti bayadan mi, no bilang? Anya ka diti parikot dito ay. Apay apimanaw ni mama na kami suot. Mamamgayam, jay di na kami kayat apastrakan. Taawan pagbayad, may. Saan kami napagagasan dagiti awanan kwarta dito ay, ina bakit? Barang no da kayo ti ada konsiderasyon na. Agpaw ito umutlaang ti anak may. Agsubli kayong tulangan into nagpawitan iti kwarta ti anak yo. Ngem di kayag danag. Resita kiti agas ti ubing. Tapno adapay usarin na, sakbay ti pan nakakemo na. Anya pa'y ngay, no di kasta. Iresitaan da kami nga rodan. Taing kami gumatang iti agas. Nakagatang ka ka din iti agas ti aputa, bakit? Wan ngam saan ko ang nagatang amin. Gatangan to, inton makaipaw iti anak ta. Anya pa'y ngay. Anusan tayo pa'y ati adda. Ay, madanagan naklaang iti mabalay na mapasamak. Tamaitan ta ti panakakimo ti ubeng. Sa apay kuma. Tawan pagbabawyan dagiti at tao. Rupat kwartada. Anya nga rod, kasta ti kayat da. Padasin ta ti mapan iji emergency hospital, bareng saan unay nga atidog ti pila. At nagdamagak. Atidog ka no ti naka-schedule ijay. Into ka no pa'y umayabulan ti islat. Imbagak ngay kanda ko mati ubeng iti islat na. Wan ko mga rod, lakay. Apay akasta ti lang mama.
Adda ka di pa kariribukan nyo? Apay akastoy tirignak. Edi imbagak nga agsublidan to inton makapaw iti bagbagadang agpawit. Tinalyaw nak ti ubing. Kasla nakakaasi tilangan na. Nakaamamo. Nakitak mat dita, mama. Nakaamamo ti rupa ti ubing. Oh, ang apay ko mga iso ti panunutan ta. Awan mo't kwartada. Adda nadlaw ko iti panang talyaw kanyak ti ubing. Kaslam amunak. Saan ka di nga imbagam nga inagasam? Iso siguro akaslam amuna ka ako na. Wan mat kiti. Adun ti inagasak. Ngam, sana kasjay ti mariknak. No kasjay kita endak. Oh, asino ko mga rudagi jay? Tay soki din ti pagsarsaritaan ta. Ado pa'y ti mataming atat tao nga dakwartan. Sabali lang amin ti riknak iti dayjay nga ubing. Atay mabaringkwas ka. Anya ti mapaspasamak kan ka. Jay man ubing a pasyente. Kasla makit-kitak pa ilaang ti panang talyaw na kanyak, ide pumanaw ta. Ubing laeng. Pagtaktakan pa iti panawan. Adula amin. Sino da itchay nga ubing? Apay akas jay ti panang kit-kita na kanyak. May salaang nga ubing. Pakasik naram. Basta awak man. Anak laang ti mamirmiraot. Isuki din ti pakariribo ka. Unay kan, nairamraman akpayan. Rabi ipay laeng. Disturbom ti turog. Maturog ka, tayo nakman kit di agkape. Nuing kagkape. Ad di ka makaturog. Maturog ka laang, tadi ka matsagsagitan. Nakitak nga do ti urnong dagiti inchik ijaigid ti kalsada adidan kayat nga alikaman da. Saan ka di nga ugali dagiti inchik ti agsukat iti amin nga alikaman da, no danda ni New Year? Wen ka no. Iso nga ipanda iti dayjay abanda, tamabalin nga alaan ti akin kayat. No saan ama ipari ti agala, intaman nga rod agpili ti mabalinta nga alaan. Mabalinta nga ipawit iti Pilipinas. Alikaman ti kaadwan nga impanda ijay. Ada kaldero, kasirola, kortina, kanda dumapay. Intaman nga rod, ikandado ta ti balay ti amo ta. Saan da nga ta sumangpat ita? Amangan no madama nga agkiw-kiwar ta kat adadan asumungad. Saan pa'y mat siguro? Darasan ta tap na makaaduta. Ipawit tan tumatan iji Pilipinas. Nagadukot dagituyan nga imbati dalatan dito igit ti kalsada. Nagpipintas pa'y laang nga alikaman. Dagiti kaldero kan kasirola ti alaag. Stainless dagito Nangina iji Pilipinas. Amangan no awan pa'y ti kasta a klase ala ko ijay. Nagpupuskol ko naman. No makadanon dagito iji Pinas, imported ko nada, uray no pinidot talaang. Uray pinidot laang ata talagamat nga imported. Sa bagay, nagapumot ti abroad. Ako reka. Anya da ito kasla. Portfolio? Kita agman. Ha? Jenny, saan ka di a Hong Kong dollars na gito Ha? Saan nga ta peke dagitay? So nga imbalang da? Kita akman, no adanagan na itibag. Wano ada ID na iti unag. Awan mo ti makita. Kasanurod ama isubli da ito Urayam ano dagbiro. Nawan ti agbiro. Baknang kan. Adan pagpaagas ti anak mo. Saan nga tapay asimang pati amo ni Vanessa? Imawag ko maday giant ano si mang pati amo na. Ay, kasanon ti panagpake mo ti ubeng.
Adayo pa'y ti schedule na ija emergency hospital. Agkapsot pa hikit di manen Ado pa'y ti agas, nga madilat tamot. Maisubli ko mamanin ija medical center. Ay awan mo't kwarta tayo. Ano asino pa'y ti babak nang isuda pa'y ti rupat kwarta. Maamak da saan tayo makabayad. Awan asid ay ti masakit. Awan mabalin mo. Taawan mo't nga rod ospital mo. Nagparamid na ngagpaiso iti ospital, ng para lang mo't kadagiti adda kwartana. Adamot kit di ija emergency hospital. Nga masapol ang ma-schedule pa'y. Ado matiim mo na ngam ti apo ko ta. Nagbayag ka ng padpadaan. No adamang sapul dita adolyares dita nakapidutam. Ngam awan matimang claim. Iso nga rod, imbel lang da nga taa talaga. Apay nga ijay ti nakapidutak. Isupay ti pangalam iti ipawit mo pagpaagas ti anak mo. Awan matimang claim. Kasano no adan tumang claim? Di ibagam tipod no abinawasam ta pagpaagas ti anak mo. Mayat nga taday ta nga aramidak. Nabayag mat basitan nga inururay mo no adda umay mang sapol. Ngam awan mo saan ka de? Sa bagay. Saan kumat nga aguman? Taitad kumat laeng no adda umay mang biro. Hello anak, kumusta ka dita abroad? Nasaya atak lang ta dito'y nanang. Da kayo kit di Kumusta ti anak ko? Nalpas ka din ti kimo na? Naka-schedule ija emergency hospital. Saan pa'y anadanon ti pila na? Imbag no saan amarigatan ti anak ko, nanang. Ay, agkapsot. Adamot kit di dagiti agas na anak ko. Aguray kadilatan ti anak ko no kaano amadanon ti pila. Aduda ngamin a pasyente. Napunno ti ospital. Iso adito'y balay nga urayan mi ti pila na. Di pala sumangpat mo't dagiti amo ta. Masapol nga agawid ak iti Pilipinas. Tasyak ti mga sikaso iti anak ko. Kapilitan nga urayam idaa, taadda kadakwada ti passport ta. Sapay ko mga ruta sumangpot dan. Tapno makaawid ak mo't iti Pilipinas. Ikararag ta sumangpot da kuman. Asino nga tati akin kuko iti medical center arupat kwarta. Sigurado ang milyonaryo ti akin kuko Medical center ko naman. Awan ang puso dagi jay. Inton makaawid ak iti Pilipinas. Ipan konto ijay ti anak ko. Kat pakitaak ida iti ado ak kwarta. Tapno tamingan dati anak ko. Winman, adamat day tanapidot mo. Awan mo ti mangklim. Oh, nakalagip ka manin ngay mawag. Awan ka di talaga ti plano masumurot dito Si kaman ti pagdamagak. Awan ka di talaga ti plano mga agawid dito Nakapangad nga kon. Jack kaya ti agawid dita. Adakan ka na ita. Awan mo't lang ti Serbina nga agawid ka dito Tadi mo matlaeng kaya ti agsikog. Day tala agsikog ti ibagbagam. Numabalin na ko disikan ti agsikog. Awan Serbina ito asaritaan. Di ka la kuman imawawag. Adda ka di sa bali dita. Iso adi na kon ikaskaso. Saan nga ta sikat ti addan sa bali na dita? Iso adi mo kayat ti agawid? Imbes ang mailiw kayo iti tungkal maysa. Saan mo't taday taag sob-sobang ter-aramitin nyo? Awan ganas kun kenkwa na mama. Tadi na kayat amadaan kami ti anak. Amo na akailiw ko ti ubing. Ngam paidamat. Uray ko ma, no agpakita ti anak mo iti sa bali a babae. Ay, ipaspasapulan ni papa, mama. Mangnamnamaak ang masarakan tayo ti ubing. Sapay ko ma. Dakal siguro itan. Nalabit, bariton, wano balasitang kuman. Sigurado na ita, mama. Gaputa sumagmamanumot ng atawan tinapalabas. Imbag ta simbang putan dagiti amo ta. Agyaman akmat, tamaawatan dati kasasaad ti anak ko. Pagawidon dakmat laengan.
Agawid ka na din na oras gayam. Imayak dito eh. Tapno maipayak ti anak ko iti nasayata masakbayan. Ngam, apay ngay anaadaan iti kasjay asakit. At dapay kat pamabasol ko iti akin kuko iti medical center. Asaan anang admit kan kwa na? Nasa uti amo ta. Ano saan ana itantanti pan nakakimo na. Sumayaat kan uti kasasaad na. Maladingitan ak unay gayam. Dakkel gayam ti pagdaksan na. Numay tantan ti kemo amay paay iti pasyente. Nanang, kumusta ti anak ko? Apay asaksakruyan ni tatang. Ani, ada ka matgaya mo anak ko. O nanang, ngam apay asaksakruyan ni tatang ti anak ko. Ipadmi ko maidyo ospital. Agkapsot nga minan. Nabayag ka din akasta, nanang? Saan mo't ket di anak ko? Ngam na, kimapsot nga main. Ipantayon iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Sige, ije medical center. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 3, versikulo 11 kan 12. Anak ko, nutob nga rin na ka ti apo, ikasum analaing kat ibilang mo akas balaag na. Babalawan ti apo dagiti ay ayatan na, akas iti panang babalaw ti maysa nga ama, iti anak nga ipat patag na. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Manipod adan negosyo. Kanayon ka amaladaw nga agawid. Agat arak kapay. Apay ay, katkwartak matiigat-gatang ko iti arak. Kayat mo asawan. Arak ti pangigat-gatangam iti ganansyam iti negosyom. Saan ka kadi madanagan? Tadamat itad ko kan kaapaggatang mo iti masapsapul tayo dito'y balay. Saanen anasaya at ti aramid mo. Imbes nga isaganaam ti masakbayan ni baby. Saan mo't tagbisyo ka? Basit pa'y ni baby. Tapno isaganaan ta ti masakbayan na. Adupay atawen a panagsagana. Ay, awanen Rod. Nabartekan pati utak mo. Di mon ammo ti sasawam. Itataubing pailaang kat nagadun ti masapsapul na. Gatas kada diaper, pati lupot na. Manumot laday tangay. Gatangak ah. Diyak kaya ti mapaspasama kiti anak ta. Nagbalin mo ta na mamartek. Kan nadapay ka no babae na. Babae ko nam. Saan ka di apa naginumla ang tibisyo na? Nadamag ko a serbidora iti resto bar ti kanayon na apapanan ti nagbalin na babae na. Daytan ti kamadyan nga aramid ti may sa lalaki. Ti manglipot iti asawa na. Sigurado a masaktan ni Gina numamuan na dayta. Asino kay ti babae asaan a masakitan? Numadamag na nga isuksukat ti asawa na. Kakaas iti manugang ta mga awir iti anak da. Agbabae pa'y may ti anak mo. Amom ka di, no asino ti babae na. Ivory ka no tinagan na. May sa serbidora. Mapan ko man kasarita day di a babae. Ibagak nga addan asawa ni Rod. Si kakadini Ivory, basang. Apay ka di, nana bakat?
Agorder kayo kadimot iti mainom kan pulutan. Saan basag? No ada soft drinks, ison, taagsarita tapay biin. Mabitla nga. Tayalaan kayo iti order yo as soft drink. Madlaw asuplada da dya babae. Kasla saan anasaya at ti kababalin na. Ato yan ti order yo, nana bakit? Agyaman na basang. Mabalin ka din agtukaw ka. Tawan pa'y mati ado a parokyano yo a serbyam. Anya ka diti bagayo, nana? Nay, da kayo mati masabat ka. Agdardaras kayo, mate. Nakitam ka din ni Manong mo arod. Nabartag ka numanen. Nakailad ka no ije kalsada. Saan ngamin nga ije kalsada tinagnaak, tata? Mabalin ka diya kaduan nak, tain takitaan barok. Amang ano diya kabaalan no si siyak ti kaduan na amagna. Ay, sige tata. Kaduaan kayo. Tapag tinulungan ta timang salabay kan kwa na. Agyaman ak barok. Sa dino nga tamanan tinaginuman day jaya tao. Nakaamuan yung aday ije kalsada, tata. At daubing nga nakaibaga kanyak. Kasta ka di? Saan mo't asigod ang mamartak ni Manong Rod, tata? Jak manam mo. Manipod at daigatang nan. Kasjay na matan. Nadamag ko ngamin, nga adda ka no relasyon nyo iti anak ko, ani Rod. Sino mo't tinakaamuan nyo nga da relasyon mi? Dayta mo tinaidanon kanyak, basang. Umay dito ay. Natural a pagserbyat. Ta servidora akat nga ron. Gampod no kadi nga adda relasyon nyo. Apay kumanoad na. Ibarit yo kadi. Kaya't ko nga ibagakan ka, nga addan asawa ti anak ko. Anya ko ma, no addan asawa na. Saan kumat nga asawaan ti anak yo, nana? Kasta ka di. Sige nga, Rod. Mapanakon. Diyos, nana bakat? Umay ka, tata. Tapag tinulungan ta sa labayan ni Manong Rod. May mayat ko mano, babae timang salabay kanyak. Saan ka dada kayo? Asino matababae timang salabay kan ka? At daaw awer ti asawam, di na ka masalabay, just kikit de. In kayo mga yap iti babalasang amang salabay kanyak Tatangda na ida. Awan mo, loko. Natatagal ka din ti utak mo. Ala, ka. Agawid tayon. Agurayang iti babalasang kunak lang aruda. Umay kan, Manong Rod. Ang mga nuadadakas ang mapasamak kan ka, no di ka pa'y lagawid. Anya nga kumati, mapasama kanyak. Kat nuadda ka no kinagat ti aso ang nabartak ang nakaturog iti kalsada. Narabis pa'y ka no. Apay anak ka may suot ka si Mangpet. Napan ko kinasarita di agnagan iti Ivory. Madlaw nga awanan adal ken mudo. Pagkuna amat. No bastos mo ta makisarsarita. Anya nga itinagsaritaan nyo iti dayja babae. Idi imbagak nga da asawa ni Rod. Kunanakit din nga anya kanu kuma. Kat di namat kanu asawaan ni Rod. Talagang nga Rod bastos. Di na nga agpaiso asawaan ni Rod ngam kukwartaan namat. Ni Rod terumbang akasarita ta. Wala, tay sumat ti agar-arami di timadi. Madandanaga anak pa yun. Tama ilumlumluman iti pagbasulan. Sardengam ka din ati kanayon mo apanaginom lakay. Hapay ka di apakasiknaram. Katsyak mat ti mabartak. Saan asi ka? Madanaganak. Nga amangan no adadakas ang mapasamakan ka. Agun gayam. Inawis naktigayam ko. Mapan kami makikasino. Ay na, saan lakay? Madi ka no asursuruan ti kasino. Awan ka no pa'y tibimak ng iti kasino. Enjoy ka no katiag kasino.
Saan ka sumanao? Tapno sa anak nga agmalas. Pangaasim lakay, saan ka kumaamapan? Di naklapdan. Kalpasan ti kasino, mapan kami iti inuman. Agkasangay ngamin ti may sa kadang iti barkada. Anya nga tati aramida kinirod nanang. Mapanda ka no iti kasino. Ay, saanan anasaya ti mapaspasamak iti asawam. Huwag nga rod nanang. Imbag pa'y idiawan pa'y negosyo na. Talimpyo ti aramid na. Dakkel at talaga ti maaramidan ti kwarta. Tapagbaliwan na ti ugali ti tao. Pudno tako na yun, nanang. Idiawan pa'y kwarta na. Nasingpat, takanayon nga agawid iti husto nga oras. Ngam ita, adamanan sa bali, anasumok na abisyo. Madanag anak nanang. Sigurado nga damadi nga ibu nga dagito'y abisyo na. Ay pudno day tako ng basang. Awan pa'y bisyo ang nasaya at tiintad na. Inaramid ko aminan nga amok apamuspusan. Tapno agbaliw. Ngam pulos adinak dengdenggen nanang. Manang Gina, nasarakan da ni Manong Rodi jay igit ti kalsada na bartek. Kinagat ti asaw. Anya, akin aso tinang kagat. Kanapay kinagat da. Gapu iti bartek na, kinugtaran na jay asaw. Ngam kinagat matan ti asaw. Imbagtad da nakakita kan kuha na. Ay, imbagtad da kagawad. Intaray da na jay ospital. Ay, unay lakit din da dya tao. Itaman pa'y basang. Ada ka di importante nga ibagam. Intaray da ka nun ni Rodi dya ospital, nanang. Ha? Apay nga impanday di ospital. Nabartek. Nakaturog iti kalsada kat kinagat ti aso. Anya? Ay sus, anya nga tan tinapasamak kan kuha na itan. Mapantayo ko may di ospital, nanang. Agure katagpalasak pa yung arod. Ay, anya nga tan tinararami da dya lalaki. Kanayon ko nga ibaga at dinalabsan ti aginumiti arak. Ngam di nakmat dengdenggan. Oray siyak, kanayon kumat abagbagaan. Apay nabingdaan ti Ropak. Diyak nakita tinapasamak. Ngam ko na da kinagat nakakano ti aso. Wan, day tamo ti imbagada anak ko. Anya langan ti tsurak. No kuman nagtungpal ka kada kami. Adayo ang napasamak day takan ka. Leksyon day tikan ka. Amin analabas. At damadi nga ibunga na. Leksyon ko na yun, nanang. Wan mat, di na kami pulos denggan, uray amom abasol, dagiti aramidam. Anyat kaya ti asawan, nanang. Na, kanayon da ka apatigmaanan, ngam anya ti inararamid mo. Umado ti bisyom, agrurutapan. Kumusta ti anak mo? Aday jay, nabendaan ti rupa na. Aniyan tinagbanagan ti sulpeng nga anak ta. No dimngagla kumakadata, adayo ang mapasamak da jay kankwana. Ay, imbagpay idi saan anaadan iti negosyo. Saan adakas ti madaan iti negosyo? Nulakot saan ang makasuro iti dakas abisyo? Iti kasdya na pasamak na. Maliklikan na mo't siguron ti panakaigumon na iti bisyo. Sapay lako mga rudlakay. Saan siguron amapan iti resto bar kanda dumapay dita. Takas diyang arod tinapasamak ken kuana. Sapay la ko mga rod tagbalbaliwan ni Rod. Bakit? Kaano da nga tang ikatan ti binda ti Ropak? Mabiit ka nun ko na ti doktor. Asino ayat ti akin aso itinang kagat kanyak. Ado kanumat nga aso. Naggiinangat da kanupay. Pestigid di dagi siyang aso. Adayo kumamapasamak day taken ka. No saan ka abartek. No amukla kumanuan niyang aso. Awan ti maaramidam. Taday tangamin bartek mo. Imbagkit di Tadda nakakita ken ka akagawad. Iso nga intaray da ka dito ospital.
anak iji ospital. Kasimot ni Gina. Adapay ubingaw awir na. Kano ka di arumwar iti ospital ti asawa na? Diyakam mo padaanan tayo Ay, awan pabasulon na itinapasamak kan kuana. Takanayon tayo mo't apatigmaanan. Ngamdi mo't dumngag. Grabe gayam tinapasama kan kuana. Uwan nga road. Saan la may nga aso tinangkagat kan kuana? Dayta ti maalala ti Bartek akas kan kuana. Ikatanda madamdama ti benda ti rupam. Umay kano ni nanang. Sapay la kuma. Tanan anayin ang nagimbag ti sugat ko. Oh, Diyos ko. Pakawanan na kuma. Sapay la kuma, ta saan pa'y analadaw ti kararag mo. Ikarik. Saan akong ngagbartag. Kanliklikak mo tanti ado abisyok. Ni, aday tan ti doktor ka nurse. Umay da ikatunan ti benda ti rupam. Agyaman ak. Mabalin ko matanti rumwar dito ospital. Kat ikarik bakat. No makarwarak. Agbalbaliw ako. Agtrabaho ako. Para iti anak ta. Kat liklikak dagiti makapadakas kanyak. Intay denggan ti patigmaan ti apo, tapno sumayaat ti biyag tayo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsanggot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 4, versikulo 18 kan 19. Mayarig iti banawag ti dalan, apagnaan dagiti nalintag. Romanyag a romanyag, agingga a makatangkayagan ti init. Ngam nasipngat akas iti rabii ti dalan, dagiti managdakdakas. Maitiklub da, ngam di da makita, noan niya tinakaitikluban da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Kenya. At dadayon diti kalsada nga dayo kadagiti kabalbalayan. No da sumunga dalugan, ibalangan tayo ti dakla kayo. No agsardeng ti lugan, unagen tayo, ket alaan tayo dagiti kwarta kas kada cellphone dagiti pasaheros. Mariglado dayta, alibtak lang ti kasapulan. Agbaligi tayo nga ta. Nung ay adaw may apulis. Igaraw mo manen ti ginatakrot mo. Agalibtak ka. No maala tayo ti kayat tayo ang maala. Pumanaw tayo at dagos ito Kaslasan ka lalaki. Takrot. Agnanayon tayo kadi akastoy. Agsasaad iti lumabas alugan. Tanya kumabay. Awan di sa bali at trabaho tayo. Sana mga anti pamilya tayo na awan tayo pagsapulan tayo. Awan pa'y nga rod may gatang itiarak. Saan mo't amabalin adawatan tiarak? Awan ti agkutikan agriyaw. No diyo kaya timangan iti bala. Ala, iyawat yo. Amin abagyo.
Darasong nga iyawat tibag mo. No di mo kaya't at tumayab ti banga-bangam loko. Ay, pasensya ka. Pumalaang matikar ka tibagaw. Oray mo ma! Iyag mo, tanalaingak ngag mo ma. Ha? Ibarsak yu dagiti bagyo iti tanga. No diyo kayat amabtak da ito abas. Ala! Agawan nyo! Agawaan nyo! No diyo kayat abumtak da ito abas! Ado, tinaala tayo kadagiti pasaheros. Una, dapay cellphone. Sinalbag. Agriring dagiti cellphone. Ala, agawaan nyo nga ikatan dagiti SIM card. Darasong si kasi mo. Tulungan nak amang ikat ka dagiti SIM card dagiti cellphone. Wen, tulungan kan. Ala. Intayo at dagos iti gayam ko. Kaya gayam ko nga gat-gatang iti cellphone. Masapol may dispos tayo at dagos na kitoy. Ibati tayo tinapintas a cellphone. Takukuha tayon. Mabalin la tama ito. Mangpili kayo iti kukwayo. Taintay to ilako ti daduma. Nalaing da ya gayam ko tamo na ti aramidan na may papan kadag iti cellphone. Uy, Simo, anyang itaramidam. Agpili ka unusan. Nangalaang iti ado a kwarta a nakitak iti bulsa ti pantalon mo. Bingay ko dayjay, bakit? Bingay mo iti. Sabali samot daytan. Naggapwam ngamin idi kalman. Parbangon kan asimbang pata. Apay ang nagaduti sa lutsud mo. Alaam kit din ta idulin mo. Kayat ko amaamuan no sa dino tinagtaudan ti kwarta. Saan mo nadamagan? Basta bingay ko. Awan ka di ti karbangak amangam mo. No anya tinagtaudan ti kwarta nga ited mo kanyak. Kwa. Nangabak iti kasino ti gayam ko. Balato ka no dayta. Nagdakkelan ngay, no balato ako nam. Daka umay kamot dito'y balay, Lilia. Ada ka di masapol mo. Nangag mo ka ti padamag ija radyo. Ay nana ka amak. Ha, apay, anya tim padamag ti radyo. Ada ka no nagsaad iti bas iti rabi eh. Inalada amin a kwarta ken cellphone dagiti amin a nakalugan. Anya, nabigbig da ka di dagiti managdakdakas. Nakamaskarada ka no amin. Di da nayawag adagos iti pan nakabagi ti lintag, taawanan ti cellphone da. Sinamsam ka na dagijay ama nagdakdakas. Ay na, matiliw da kumaa. Tapno mapukaw dagita managdakdakas. Day tati parikot iti kagimongan. Nasa umon. No asino kat dagitaa. Nakaumay kayo mat, nanang. Sumurot kayo kadi iti papanak? Mayak, da umay kalapdan iti panggap mo nga agbiyahe. Apay alapdan nak. Adda ka di importante nga aramidan tayo, nanang. Adamot nisi mo di tabalay. Amangan no adamot mangsaad ka da kayo iti kalsada. Mangsaad? Asino kumamat? Adda ka no nagsaad iti bas iti rabi eh. Inalada ka no amin a kwarta dagiti pasaheros. Anya? Asino ngay nga tadagijay ama nagdakdakas? Ay, jak mo, anak ko. Ipagarup siguro dagita ama nagdakdakas. Ama kalisida iti pangukuman ni Apo Diyos. Simo, apay ka di ama ikulkulang ka. Manipod pimanaw ni nanang dito'y balay. Pampanunutop nga minti imbagan. Asaan ang makalisi iti pangukuman ni Apo Diyos ti managdakdakas. Pudno ti imbagan ni nanang.
Awan ti managbasol ang makalisi ken ni Apo Diyos. Malaksid laeng no agbabawi ken agbalbaliw. Nakaamuan ni nanang iti imbagana ang napasamak idi may sa Arabi eh. Impadamag ka no ti radyo. Ay, awan ti managdakdakas ang makalisi iti lintag. Impadamag ti radyo. Di da ka di mo, no asino dagiti managdakdakas. Saan da nga mo, ah? Ay, kasano nga ta? No siyak mat tinagbiyahe, kat masaed tinagluganak, kat alaan dati kwarta kat cellphone ko. Ha? Kaya, saan mo ka din napatuloyan ti agbiyahe? Winsa, amangan no adamang saed iti pagluganak. Ay, malagip ko gayam. Naggapwam ka di, idirabi eh. Hello. Hello, Mang Poldo. Apay ka day? Umay ka, tamapantay man na nagsaad iti sa bali adiso. Kuha, Mang Poldo. Aguri-gurak mat. Guri-gurlaan. Agjakit ka. Iti kastakat saan ka malamin. Sanak pa'y akumuyog ita, Mang Poldo. Diyos ke kakiti. Agkurang kami noawan ka. Taasino kumati agpaay alok out. Madia talaga tibagig, Mang Poldo. Agbalbaliw ako. Saan? Saan na mabalin? Awan ti sumina iti grupo. Labing itag, Mang Poldo. Sana ka makaumay. Pagbabawyam ti isisinam iti grupo. At dalakit ti dakas ama pasamakan ka. Kalpasan day tuwing nga operasyon tayo. Isublat tayo day jay asimo. Anya ka di ti aramiden tayo kan kuana, Mang Poldo. Kas iti sigod. Ipak niyo. Ariglado, Mang Poldo. Day talagayam. May salaabala. Tsuk! Mabigat anton as simumulagap. Kas jeti rumbang nga ramidan iti asinuman na sumina iti grupo. Mang Poldo. Nadagsan ti dosa ti sumina iti grupo. Tapno awan di pagtuladan ti daduma. Masapol ang madusa na jay asimo mulagat. Day tatirumbang. Ha? Masurunak iti day at tao. Itaaman pa'y akas na ti jar mo, balasang ko. Kasla da parikot mo. Nanang, adamadmadlaw ko kanisimo. Madanaganak. Anya tinadlaw mo kuana. Manipod iti may kayo ijay balay anang ipadamag iti maipapan iti bas anasaad. Kas jamot kan ti madmadlaw ko kankwana. Anya ko mati maipapan iti dayjay. Kanayon ang maikulkulang. Idi adda imawag kankwana. Kasla alos si isan. Kasla adda kabuteng na, nanang. Ha? Anya ko mati pakasagnaran na. Taapay nga apektado iti napasamak. Kwana nang, mas dawak pa'y. Taad da nakitak idi, medyo dakkel agatad iti bulsana. Anya? Dinamag mo kumaa, no sa dino tinangalaan na. Kaya't ka makasarita si mo. Ada ka di rumbang nga ipudnom kada kami. Nanang, agpaggadibiyag ko. Ha? Apay? Ibagam tap no maamuan me. Kaya't ko ti agbalbaliw. Ngam ko na ti kakadwak. Nga adda kanudakas ang mapasamak kanyak. Ha? Anya ag grupo ti nakaikamangam. Ti grupo ni Mang Poldo, nanang. Agsaad da itilugan. Kat samsaman da ti kwarta. Kan bagdag iti pasaheros. Ay, Diyos ko, narabid mo ti kasta?
Agbabawi ak na anak. Agbalbaliw ako Ngam kabutang ko ti grupo ni Mang Puldo. Tapno saan nga agpaggadtibiyag mo? Agpakadua ka kadagiti opisyal ti barangay. Ibagak kadakwada ti naramid mi. Wansi mo, kad ibagayo kadagiti pulis, tasiputan dati pagsaudan manen dagiti agrupo. Agsipot kayo, kakadwa. No addamatan awan tayo alukan. Ibalangan tayo manantik kayo. Adamanin kwarta tayo. Kat kalpasan na ito nisimo, ti saruno tayo. Ay, glado, Mang Puldo. Malas na, tasaan akimuyog. Awan lang arudan kwarta na. Dakas pa'y, ti mapagtang na. Ikan tayo iti dakkel agungguna. Ikan tayo iti gungguna na. Ti itatangad na iti barsa nga at di na oras. Day talang ti rumbeng tapno awan ti pagtuladan ti agin lalaing asumina iti grupo. Sasaor na day di agin lalaing tumang amin. Nai-report mo ka din, tinapasamak. Uwan bagat. Agbas kanu dagiti pulis. Agsibilyan da nga aglugan iti bas. Ay, sigurado nga rod, nga adda mapasamak arin nupak. No saan asumuko da Mang Puldo. Kapilitan nga aramiden dagiti pulis ti rumbang. Ipagarupdan to a pasaheros dagiti nakalugan iti bus. Ngam nakasibilyan gayam a pulis. Intun rabi ija inyawag ni Mang Puldo nga ipapanmi kuma. Imbag ta nakaamiris ka, Simo. Idi imbaga ni nanang, asan amakalisi iti ukom ni Apo Diyos. Nagbutangak. Iso nga ingkadang kao ti agbalbaliw. Nasaya at tinaramid mo. Ay, talaga amadi ti kasjay nga aramid. Karuba! Tungkol niyo, di pa dapat ti radyo. Anya ka ti iririyaw ni Lilia. Agtal na ka, talingagan tanon niya ti ibagbagana. Nadiliw ka no, ti managdakdak kasi di rabi ay. Ipadpadamag ti radyo. Ay, darasang bagat. Ilukat mo ti radyo, tadanggan ta ti padamag. Wala kay. Sige, tayo nakilukat. Ay, tingata grupo ni Mang Puldo tinatiliw. Ay, sapay ko tapno sa anak ng agpagad. Nagmalas kitin. Pulis mo't kayam tilinaon ti bas asinaad tayo. Ungarod, Mang Puldo. Mabalod tayo dito'y nagsipngat apagbaludan. Awan pa'y nalawag asilaw. Agkurkuri dumdum. Sinalbag. Nagrigaten ti agyan dito'y pagbaludan. Nyangay itada ito'y. Rehas mo't aminin tinagtungpalan tayo. Urayag ti panakayakar ko iti pagbaludan dagiti babae. Sapay nangag ko. Mapagdalusan datay kano iti kanal. Ay sinalbag kiti. Day takit agdalusan iti kanal. Oh? Nagnegosyo tay lakuman. Ngam tinagsaad iti lugan. Imbaga mga mingagsaad tayo iti lugan. Tinapabasula na. Tauray si kakat nagmayat kamat. Ito, malungsok tayo iti pagbaludan. Kasanon ti pamilyak. Uray siyak mo to. Kasanuda mo ngatan. Agyaman at iti Apo, tanagbalbaliwak. Kat sa anak akaraman kadamang Puldo. May sa kakumamot analidem ti dalan na, no di ka nagbalbaliw. Naamiris ko. Amay mayat matlaeng no nagbanugan ti aramaten. Ngam ti mangloko iti pada a tao. Talaga mat. May mayat matlaeng ti panagbiag mo, no saan ka ama nagdakdakas. Pudno day tabagat. Naimbaglangan
Tanalaglagan ti panusa nga impataw dakan ka. Gapo iti pan nakikadkadwam idi kadagijay ang managdakdakas. Ay, ngay, ket sigurado. Agtali na dagijay iti pagbaludan iti mabayag. Anya pa'y ngay no di kasta bakat. Mismo a pulis ti nakakita kadakwada, anang saad iti bas. Oh, napano ka naglinis iti kasilyas. Oh, nagrikatan. Dumunat ang mailiwak pa yan iti pamilyak. Oh, agbababawi akong kadagiti na aramid tayo akinadakas. Oh, Wan nga rod. oh, Rigat gayam ti mayadayo iti pamilya. oh. Pagbabawya mo ti kastoy nga aramid ko. Ano? Tani, ipanda ko ni iya pagbaludan dagiti babae. Oh, hala. Tinasayat nga ramitan tayo. Agsingsingpet tayon. Agbalbaliw tayon. Iti kasta, makaruwar tay tumatlaan. Liklikan ti agaramid iti may kaniwas, tapno ti biyag, mailisi iti dakas apasamak. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 2. Dayawam da amam ken inam, kunati umuna abilin, anapakuyugan iti kari. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. May, mapan ka ka din nagtrabaho. Wan tatang, adda ka di ipagatang mo? Mabalin at umagas ka man lang ni Jachindaan. Taigatangan nakman itinatang asidaag. Ay wan tatang, ngam amangan numarabyanak nga agawid. Saan na balay? Aw, at to'y tiigatang mau. Adda kwartak ditoy, tatang. Idulin mo day ta pension mo. Ah, sika ti gumatang? Wan, syakon. Oh, aldawan. Mapanakon, tatang. Sumipngatan may. Idda po mo day ta computer mo ta agawid tan. Wen nga rod. Rabi imot gaya man. Ay, si Kamat. Workaholic ka lang unay. O anya, agkuyog-tan nga agawid. Umunakan, tado magasak pa'y di tatyandaan. Ada ipagpagatang ni tatang ko. Tiyandaan? Ay sus, nag-chip ka talaga. Ijay tanmol agumatang, imbag ijay ta aircon. Natang, ti ipagpagatang ni tatang ko. Ah? Ay? Kunak ano hamburger? O sige, sana bale, kaduan kan ang mapandita tiyandaan. Ay nano saan ka a friend? Diyak kaya't ti umay dito'y tiyandaan. Taapay pat. Ay, damagang pailaang. Diyak kaya't ti angot na dito'y anya. Imbag taado pa'y dagiti aglaklako itinatang. Aguray ka. Kas lang mabibig ko day aglaklako itinatang Day abakot? Wan. Minsamat antik arosita day chay. Apay nga da dito yung aglaklako. Kat, asid gam at damagam no apay.
Amangan mat no karuprupan na laang. O sige. Auntie Rosita, Ay, amunak. Asino ka ka din? Auntie, siyak ni May. Ni May, akaanak. Wan, Auntie. Apay nga da kamutin dito yung aglaklako. Ay, imbag lang nga da igatang ko iti agas ko. Balasang ko. Oh, gumatang kan itilako ni Antik Anatang. Anya? Excuse me, sa anak ama nagsida itinatang anya. Sige imbag lang nga da malakwan ni Antik. Gumatang kamat nga rodang. Wan talaga gumatang nga. Auntie, gatangan min dagito lakom anatan. Ay na, agyaman akada kayaw. Babalasang kaw. An-anwak ngay dagito anatang. Si daong Ay nadyak amo dagluto itinatang. ited mo kadagiti ka boardmate mo. Un gayam malagip ko. Adda gayam antim nga glaklako itinatang. Mas da awak nga rod. No apay nga glaklako ita itinatang. Kat no di adal dagiti duang anak na. Kasta ka di. Kan nagbabak ng dapay Kut aping nga rod abinaybay anda ni nanang dang aglaklako itinatang kat bakuton. Dayta ti jak mo. Ay, kaasimot ni Auntie Rosita. Apay akas jay mutten tinagbanagan ti biyag na. Nay, nagadumat tan ti ginatgatang mo anatang May. Jak ko magumatang iti ado, tamalaylay. Ngem ni Auntie Rosita nga minti aglaklako, tatang. Ni Antim Rosita. Wen tatang, di mo pa'y kadiam mo dayta? Ay, saan ti amaw. Manun atawan nga insardeng na ti panaglako na itinatang. Tanakalpas mo tan iti panagadal dagiti anak na. Kastamot ti ammo, tatang. Apay nagsublimanan ang naglakaw. Kunanamot nga awan kanut igatang na iti agas na. Ay, oo na yan. Saan lang atan aya may kandagiti anak na? Kat puro damat profesional. Anyakat da ito aboyatan aya. Taawag nga awag. Anya nga tayat ibaga na. Amo naman abisi ti tao. Hello? Malubatan da iti cellphone ko iti kaaawag mo. Kasano? Saan ka man lang ag-reply iti message ko? Busy ak nga rod. Damdamagag matlang. Nabasak da kita mensahem. Awan lang ti oras kong ag-reply. No may naig kininanang, awan oras mo ag-reply. Apay akas na ti saom. Kunak nga rod abisi ak. Ay, saan ka talaga makauawat? Oh, saan ka nga gungat? Apay aya, anya ti bagam. Kita ang manday ta. Kunam nabasa mo di mensahe kan ka. Ang agdamag ka pa'y mat. Boyet, awan oras ko amang bisita ken ni nanang. Amo mo ti posisyon ko dito'y kumpanyami. Saan ko mat ita masango abisitaan ni nanang? Siyak tinang bisita iti. Siyak manen? Oh, saan laang asyak ti anak na? No saan mo amasango, jak mo't masango, anyangay nga rod ti mabalinta. Ay, dinak man isturbon si kaboyet. Busy ak, ado ti araramidan. Bye! Oh, tatang, apay ang nakasukat ka. Adda ka di meeting you a senior citizen? Awan meeting, May. Mapankulaang man bisitaan ni Antim Rosita. Masurutam nga ro ti mapan ije balayda. Apay kindi na saan? Agbas ka pa'y ngamin. Masurutak. Nas ka na mapan ko bisitaan ni Antim. Tanay, madanaganak iti kasasaan na ita. Kadwaan ka kuma, ngam adamot trabaho. San abalay? Takabaalak pa'y mati agbiyahe.
Sige, tatang. Siyak tumat timang bisita kan kwa na, inton adda oras ko. Hasino nga taday tang tuk-tuk-tuk. Sapay maulawak at tumakder. Ayawan mo't maibaon ko amang lukat itiri daw. Iswasyak latan. Manang Rosita, Nay, Tomas, si Kamat Gayam ay umunag ka. agyaman na ka. Ay, agmay-may saka dito'y daan a balayaw. Ayaw na. Tadamatan bukod abalay dagiti anak ko. Saan lata na baliwan daytoy balayaw? Isulat ta, manipod pa'y edi agpapaadal ka. Ay, agtugaw ka. Taitimplaan ka iti kapay. Ay, sus. Maulawak matang. Ay na, saan mo napilitan? No saan mo akabaalan? Agtugaw ka kitday. Maulawak ka talaga, ading ko. Apay, agsakit ka kaday. Manon nga daw, akastoy ti marikriknak. Diyak pa yan makaluto iti ka na gapoy ti nakaro pa nagulaw ko. Ay, amo ka di dagiti anak mo ti mapaspasamakan ka. Imbagak maet ka dagiti kaaruba mi nga i-text na dagiti anak ko. Diyak amo ano naawat da dya i-text. Taging ga itakit awan da pa'y maet. Di matla agawidan ni tatang. Kuna na adwa na ang nga aldaw nga agyan ije balay daan ti Rosita. Tabi ni Sita nakat nga nod. Angam, aging ga ita. Saan pa anagawid? Api ngamin nga isupay laang ti imbaon mo amapan. Sika kuman Kabsat na ngamin day jay. Sa bagay matkit di Sapay awan cellphone ni tatang ko. Hay, day takot tirigat na. Masakit ka di antim. Kuna na ngamin idi nakita ta nga aglaklako iti nateng. Akasapulan na kano ti kwarta. Tapno adda igatang na iti agas. Amom, uray kastoyak laeng. Jak pulos baybay ang dagiti naganak ko. Nang runa ita, taadan trabaho. Siyak ti kang runaan amang tultulong kadakwada. Nagrigat na talaga ti kasasaad ko ita, Tomas. Makita nga runday takan ka. Diyak mo no kaano da kabisitaan dagiti anak ko. Nuapay matdagita nga anak mo. Kalpasan ang mapaadal mo ida. Nagbaligi da iti biyagda. Nalipatan da kan. Ado nga men, ti baka kumikumanda. Ngam uray pa'y kasta. Saan da ka arumbang abaybayan na kasta? Mala, agrubwat kan. Takaduan ka mapan iji ospital. Ada naawat ko atex. Basaam. Ne, taipabasa na pailaan kanyak, basa amun Ay unay kan aya. Masakit ka nun ni nanang. Day tamad lang dyan awat ko, Atex. Iso nga inawagan ka, idi. Kat binisitam ko man Kanayon madlatan asyak. Si kamat ati mang bisita kan ko, ana. Naglaing kan nga agreklamo. Kaano, idi na udi a binisitam ni nanang? Inam abulan ng tinapalabas. Naimbag kanyak, tabis bisitaag. Si kangay. Agisidir ka itan. Mangtedak iti kwarta. No kasapulan na iti agas. Ngem ipakitam kanyak ti reseta ti ginatang mga agas na. Day takot di ko nakkan ka. Tapag dua-duaan nakmanan. Amang ano pampanunutam, aga puta siyak ti manager, adun ti kwartak. Tapno ibagakkan ka, adu pa'y ti utang ko abay bayadak. Apay, si kakadilaang ay ati ado ti paggasgastusan na. Ura siyak mata. Agpapaadalak iti kolehyo. Manu nga anak ko, tigasgastuak. Hello, anak. Nakiawagak dito yung cellphone ti kaaruban ni Antay. Tawan mat cellphone mi adwa. Tatang,
Apay, asaan ka mo tira nagawid? Masakit ni Antem Rosita. Awan ti mga sikaso kan kuana ditoy. Kasta ka di? Kat dama ng Lilia kan manong boyat ngay. Bay amon dagi jay nga anak na. Saan damat nga sikaswan ti inada? Saan daan amalagay? Kaasimat ni auntie no kasta. Ay, Ay, imawagak. Taibagakan ka, ano mabalain? Umay ka dito, tatulungan ta ni Antem. Ay, in-confine da nga main. Diyak matamot aramidag. Tagmay may saak lang. Becca, sigaman pa iti makaammo kadagiti trabaho dito'y office. Amok nga aglive ka no importante abanag. Para iti anya ti panaglive mo. Para ka ni Auntie Arosita. Masakit ka no. Kat kasapulan na timang tulong kan kuana. Apay asi ka ti tumulong. Dagiti anak na ngay ako nam apuro professional. Busy dan sa kano. Unay mo dagiti nga anak. Awan konsensyada. Inada, baybay anda. Sige, sana bale, tamasubadan day ta kinasaya at buking ni Antim. Ala, siya kung ti makaamo dito'y kadagiti ibatim at trabaho. Tomas, ating ko. Auntie, siyak timang bantay kan ka diti ospital ita. Napanangan ni tatang. Iso asinublatak nga agbantay. May, sika ka di da ita. Wen, auntie. Saan ka di nga da trabaho? Adda, ngam naglibak pa'y laeng para ken ka, auntie. Nagsayaat ka, nanak ko. Para ken ka, auntie. Malagip mo ka di pa'y idi ubingak. Asika tinangaw awer kanya? Wan, mayat ti panagayayam yu ide kadagiti kakasinsin mo. Wen, auntie, jak malipatan dayta a kinaimbag mo kanyak idi. Iso nga ita, adtuyak mat. Nagsaya at kalakit din, may. Saan ka akas kadagiti kakasinsin mo? Adida kon malagip. Sana bali, auntie. Mapanak to iti ayanda. Kat kasaritak ida. Saan amabalin abaybay anda kalatan? Kunak no asino di bagbaga di sekretarya kabisita. Si kamat gayam kasinsin. Wen manang, imayak diti opisina, tapno kasarita ka. Maipapan iti sitwasyon ni Auntie Rosita. Anya? Masakit ita ni Auntie. Kat kasapulan na kayong anak na. Bisitaan nyo kumamat Urayan na, abisitaan nyo. Uwan. Saan nyo kumaasayangan titunggal ka nito? Binagaak mo to ni Boyet. Ama pa nabisitaan ni Nanang. Saan kayo kuman nga agpin na to dun pa'y manang Lilia? Rumbeng adwa kayo amapan. Dua kayo akasapulan na. Sa bagay. Pudno day ta kinunam. Saan nyo kuman nga itantan pa'y manang Lilia? Sige. Ayabak di driver ko. Dagasan tayo ni Boyet. Tapno aggigiddan tayon amapan ije ospital. Nanang, ada kami dito kini Manang Lilia. Boyet, anak ko. Wananang, ada kami dito eh. Hina, maragsa ka na. Taymay kayo adwa. Nanang, pakawanan da kami kuma no saan da ka abinis-bisita. Namiris min tibidot minanang. Maawatan kayo, anak ko. Uwan kayam. Sa dino tayan ninsan may. Kaya't ko ti agyaman kan ko na iti oras nga impay na kan kananang.
Kwa, adada ijerwar ka ni Uncle Tomas. Umay ka, mapanta ka sa rita idaboyet. Sakbay nga agawid da. Saan aliplipatan ti sakripisyo dagiti naganak tayo kada tayo. Respetuan ida kan ipatag. Nangro na pay ngarod no nataengan kan agkapsotdan. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Iti direksyon Virgil Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Leonard Ributaso. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.